Ijip adet, Ijip apirthi, nang ke lapen, non along KEDAM-2 aphan, itum lah, bas thepo si, kecil thap dun po jo. Mary lapen Jisu suti itu bangso lang tu klong pensi lang kecosok dar Ijip nang kekalagun Joseph Mary lapen Jisu suti itu dar Ijip nang kekalagun nang kedo ahem non kelang-dampo non ke longku along son si mandet le jo aklong hani de muni de tum kevang fruit plate ada helo Joseph Jisu lapen Mary atom kedo ahem To the Lord, see the songs we sang from mountainside. Sing a new song unto the Lord, singing Hallelujah. Joseph Mary lapen Jisu suti itu habet lehem pen Ijip an nangkat nangkok lo la alang itu Ijip ke doi sek dak Joseph si baroya kam klem bom pen chong dat tutulo lo Havar Kangthir akardom ahem Havar Kangthir ta inud Syria amonduli pen munit Kangthir ke mana bang alangli nong thang non puta che thang o lapen alangli phan kecuning la atum do labang su kardom ahem longta arnibang ta munit tum kevang fruit plate kardom hem asar nung ahirin heihei lang tha thengpi
penang selo Jisu so heklang ako ladak Ijip nangkikat pen ningkan potrok an nang kedohut laheihei adim halang ta theklong puta haila House of God of the Night. That hobby was God of the Night. Guys, please This pay attention, construction please, for 1 to second. know the measurement of the flood of the Nile, to pronounce their hobby. So they changed it to Babylon. laki Coptic Museum của Dim lo so kardom aphan hanging church Usikipu Somebody will be having this really high. That's how they know the way. I just stay there. kan do aphan klong ber na tu akaprega kardom hem du montela su kardom hem taxi non la kardom hem kithi aban ki tu la helo la su kardom hem aphan hanging church tu sikipu Holy Mary, Mother God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. So was in the beginning, is now, and we shall be, world without end. Amen. Amen. Lady of Virgin Mary. And also icons here. One is Peter, Mary, St. Gabriel, St. Michael. Labang so kardom hem along ala non nang litung ke theklong bang troksi amunit Kangthir tu atheke Hemphu Jisu Khrist labang so tu mong bang hinut lo alang litum aphan si kapanong kapanam akardom hem ke peimeri nim so Kangthir men pen mon se ta laheihei tum ta aphan ta man peng pipon dim klong pipon nai laroi riverboat ku adim kevang riverboat ku adim an ge chole populo yo okathan ge thi thi
Nail pu Ijip along kedu alang roi ke anong athang theo anong athang jumeo labang so alang roi ding pik lapen la Cairo atheke Ijip adet arongsopi klong put opotsi dak amuni datum anarlo pupe aju pupe labangso alang roy along ason bang pirthia dang pen nail alang roy nang kilang at aphan kapilang miji pupet ason ke klem do ajo luteng te lanon ilitum ke theglong ason si doi jo an pin kilun ke kando tilong bi heihei tado lanon Neli katuli bom ta tilong along pello ajo por tilong pi kachet hapdun pen nail aroy suding kedam kelang me kelang dok me arong no arong komatne dong ju android tumon du sam ding sam tuk an pin hu